Хъусын кӕнӕм сымахӕн, адӕм, цӕмӕйдӕриддӕр афтӕ тынг бауарзта нӕ уӕларвон Фыд Хуыцау ацы дунейы, ӕмӕ радта йӕ иунӕггуырд Фырты, цӕмӕй алы ууыл ӕууӕндӕг ма фесӕфа, фӕлӕ йын уа ӕнусон цард. Абон Йесо Чырыстийы фӕдыл цӕуы иу миллиардӕй фылдӕр адӕм. Цыппар Евангелийы бахъахъхъӕдтой чырыстон уырнындзинады сӕвзӕрды радзырд. Ӕртӕйӕ хъусын кӕнынц цаутӕ алыхуызон, уӕддӕр уыдон сты иу. Лука нын хъусын кӕны Йесойы цард. Хъусын дын кӕнын дӕуӕн зынаргъ Феофил, фӕд-фӕдыл куыд уыди, не хсӕн цы рцыд уыцы цауты тыххӕй, цӕмӕй ды базонай иттӕг рӕстдзинад алцӕй тыххӕй дӕр. Уӕд кесӕр Август куд Римы императорӕй, Ирод уыди кадджын Иудейы, ӕрвыст уыд зӕд Гавриил Хуыцауӕй Назаретаг наиб сыгъдӕг чызгмӕ, кӕцыйӕн йӕ ном уыд Мария. Ма тӕрс, Мария, ды дӕ Хуыцауӕй ӕвзӕрст. Сӕвзӕрдзӕни дӕ хуылфы сывӕллон ӕмӕ ныййардзынӕ фырт, схондзынӕ йӕ Йесо. Куыд уыдзӕн уый? Сдӕн нӕ аххос. Сыгъдӕг уд дыл ӕрцӕудзӕн ӕмӕ схайджын уыдзынӕ Хуыцауы хъаруйӕ. Уымӕ гӕсгӕ сыгъдӕг сывӕллон хуынд уыдзӕни Хуыцауы Фырт. Ӕмӕ раст Мария Иудеймӕ, Елизаветмӕ, кӕуыл цыд бирӕ азтӕ, фӕлӕ кӕцымӕ сӕвзӕрд сывӕллон. Елизавет! Маря! Мӕ хо Маря! Ды дӕ се ппӕтӕй амондджындӕр, тӕхудиаг уыдзӕн дӕ сывӕллон. Куыддӕр ӕз фехъуыстон дӕ хъӕлӕс, уӕд стӕлфыд мӕ хуылфы сывӕллон. Мӕ уд стауы Хуыцауы. Ысцин кодта мӕ уд мӕ ирвӕзынгӕнӕгыл. Нырӕй фӕстӕмӕ ӕз уыдзынӕн тӕхудиаг. Римаг кесӕр Августӕй рацыд бардзырд ӕз фыссын ӕппӕт цӕрӕг адӕмы Галилейы ӕмӕ Иудейы зӕххытыл. Алы адӕймаг дӕр хъуамӕ фыст ӕрцӕуа горӕты кӕнӕ хъӕуы, йӕ фыдӕлтӕ гуырд кӕм уыдысты, уым. Мария Иосифимӕ ӕрбацыдысты Иудейы Вифлееммӕ сӕхи ныффыссынмӕ. Фӕлӕ не ссардтой бынат уазӕгуаты ӕмӕ уӕд ӕрбынат кодтой кӕвдӕсы. Ӕхсӕв уыцы ран уыдысты фыййӕуттӕ сӕ фосимӕ. Уӕд сӕм ӕвиппайды уӕларвӕй фӕзынди Хуыцауы зӕд ӕмӕ сӕ ныйирд кодта уый йӕ рухсӕй. Ацы хсӕв Давиды горӕты райгуырд ирвӕзынгӕнӕг Хуыцау Йесо. Фыййӕуттӕ батагъд кодтой, цӕмӕй феной ноггуырды кӕвдӕсы. Уыдон уыдысты фыццаг, чи фехъусын кодта Йесойы райгуырды тыххӕй. Ӕмӕ уӕд къуырийы фӕстӕ сывӕллонӕн радтой ном Йесо. Ӕмӕ йӕ Марийӕ ӕмӕ Иосиф ахастой Иерусалиммӕ, цӕмӕй уый ӕрлӕууа Хуыцауы раз. Аргъуаны сыл сӕмбӕлд Симеон, кӕцыйӕн сыгъдӕг уд дзырд радта, кӕй нӕ амӕлдзӕн, цалынмӕ фена ирвӕзынгӕнӕг Чырысти. Ныр ды фарнимӕ уадзыс дӕ цагъары дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕз федтон дӕ ирвӕзындзинад, ай у Хуыцауӕй ӕвзӕрст. Арфӕгонд ут. Дины бӕрӕгбоны фӕстӕ уыдон ацыдысты Иерусалимӕй ӕмӕ ӕрбаздӕхтысты Назаретмӕ. Йесойыл 12 азы куы сӕххӕст, уӕд ӕй Иосиф ӕмӕ Мариа акодтой Иерусалиммӕ Куадзӕны бӕрӕгбонмӕ. Раздӕхгӕ ӕнхъӕлдтой лӕппу семӕ кӕй ис, уый та баззад Иерусалимы. Ссардтой йӕ аргъуаны бадгӕ. Йесо бадти уыцы ран иудейаг сауджынты хсӕн, кӕцытӕ уыдысты дины хистӕртӕ. Фарстатӕ чи дӕтты, уый чи у? Уый у Назаретӕй. Мах ӕнхъӕлдтам, уый немӕ ис. Ныббарут ын йе хсидгӕ ахуырад. Дис кодтой йӕ зондахастыл. Лӕппу, цӕмӕн афтӕ бакодтай? Дӕ фыды маст тынг тыхсгӕ бирӕ агуырдтам дӕу алран. Цӕмӕн агуырдтат сымах мӕн, ӕви нӕ зыдтат ӕз хъуамӕ мӕ фыды хъуыддаг кӕнон, уый? Йесо раздӕхт семӕ Назаретмӕ, рӕзгӕ уӕлзонындзинады ӕмӕ стыр уарзондзинады. Император Тиверияйы рӕстӕджы Понти Пилат куы уыд Иудейы хицау, ирӕттӕ уыд хицау Галилейы, сауджынты хистӕртӕ Аннӕмӕ Кайафӕйы рӕстӕджы. Хуыцауы дзырд уыд Иоаннмӕ тыгъд быдыры. Уый ӕрбацыд Иорданы бӕстӕмӕ фӕсмондзинады аргъуыд амоныны тыххӕй. Уадзут уӕ тӕригъӕдтӕ ӕмӕ аргъуыд исут, уӕд хатыргонд уыдзыстут. Уӕд фыст у Исайайы чиныджы афтӕ: Хъӕргӕнӕджы хъӕлӕс ӕдзӕрӕг ран, Ӕрцӕттӕ кӕнут Хуыцауӕн фӕндаг! Уӕ царды фӕндӕгтӕ сраст кӕнут! Алы адаг байдзаг уӕд! Алы хох кӕнӕ къуыбыр ӕрныллӕг уӕд! Тул фӕндӕгтӕ сраст уӕнт! Ӕнӕрастдзинӕдтӕ сраст уӕнт! Уӕд алчидӕр фендзӕн, Ирвӕзындзинад! О, калмы мыггаг! Куыд дӕ фӕнды, цы кусӕм? Зӕгъ нын, кӕдӕм нын цӕугӕ у? Уӕхӕдоны уӕ кӕмӕн и, иу раттӕд кӕмӕ нӕй, иу дӕр уымӕн. Хӕринаг кӕмӕ и, уый дӕр. Ахуыргӕнӕг. Ах, хъалон исӕм ам. Цы кӕнӕм уӕдӕ? Фылдӕр ма исут адӕмӕй. Мах та цы фӕуӕм? Цы кӕнгӕ нын у? Ӕхца тыхӕй макӕмӕ исут. Макуы макӕйы фыдкой кӕнут. Разы ут, цы ис, уымӕй. Зӕгъ-ма, Чырысти, ды дӕ? Ӕз уыл аргъауын донӕй, Фӕлӕ рцӕудзӕн иу, кӕцы у мӕнӕй стырдӕр. Ӕз йӕ дзабыры бос райхалынаккаг дӕр нӕ дӕн. Уый аргъаудзӕни сыгъдӕг уд ӕмӕ артӕй. Уымӕн йӕ къухы йӕ фыййаг. Йӕ мус сыгъдӕг кӕндзӕн, мӕнӕу та ӕрӕмбырд кӕндзӕн йӕ хордонмӕ. Сыгъдӕг Уд ӕрцыди Йесо Чырыстийыл бӕлоны хуызы. Ӕмӕ уыдис уӕларвӕй хъӕлӕс: Ды дӕ мӕ уарзон фырт, дӕу мидӕг ис мӕ фӕндон. Уый райдыдта йӕ куыст 30 азы йыл куы сӕххӕст ис, уӕд. Сыгъдӕг удӕй ӕххӕст раздӕхт Иорданӕй, ӕмӕ йӕ уд акодта цӕрӕг бӕстӕм, уымӕй дыууиссӕдз боны хӕйрӕг къахта. Ӕмӕ ницы хордта Йесо уыцы бонты. Ӕмӕ йын хӕйрӕг загъта: Кӕд ды Хуыцауы фырт дӕ, уӕд зӕгъ дурӕн ӕмӕ дзул феста. Фыст ис афтӕ: Ӕрмӕст дзулӕй нӕй цӕрӕн, фӕлӕ Хуыцауы алы ныхасӕй. Уӕд ӕй хӕйрӕг скодта хохмӕ ӕмӕ йын равдыста ӕппӕт дуне цӕстыфӕныкъуылдмӕ. Ӕз дын ратдзынӕн бар ӕппӕт дунейыл, уымӕн ӕмӕ уыдон сты мӕн ӕмӕ мӕ кӕмӕн фӕнды, уымӕн цы дӕттын. Ӕппӕт дӕр уыдзӕн дӕу, кӕд ды мӕнӕн бакувай, уӕд. Афтӕ зӕгъы фыст дӕ Хицау Хуыцауӕн кув, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уымӕн кус. Уӕд ӕй акодта хӕйрӕг Иерусалиммӕ ӕмӕ ӕрлӕууын кодта аргъуаны уӕлхӕдзарыл. Кӕд ды Хуыцауы фырт дӕ, аппар дӕхи ардыгӕй, уымӕн ӕмӕ фыст ис дӕу тыххӕй, йӕ зӕдтӕн бабар кӕндзӕн дӕу бахъахъхъӕнын ӕмӕ дӕ ахӕсдзысты сӕ къухтыл, ӕмӕ дӕ къахдурыл дӕр нӕ бакъуырдзынӕ. Афтӕ ис фыст. Мӕ къах де скӕнӕг Хицау Хуыцау. Йесо ӕрцыд Назаретмӕ, кӕм схъомыл, уырдӕм. Арфӕг у. Гас цу. Сабат бон ацыд Йесо аргъуанмӕ йе гъдаумӕ гӕсгӕ. Фӕдзырдтой йӕм, цӕмӕй бакӕса пехуымпар Исайы чиныджы. Хуыцауы сыгъдӕг уд ис мӕныл. Уый бахӕс кодта мӕнӕн хорз уацхъуыд хъусын кӕнын. Фехъусын кӕнын ахстытӕн сӕрибардзинад ӕмӕ куырмытӕн цӕмӕй ракӕсой. Фехъусын кӕнын сӕрибардзинад ӕфхӕрдтытӕн. Цӕмӕйдӕриддӕр ныр Хуыцауӕй ӕрцыди ирвӕзыны рӕстӕг. Уый раст зӕгъы. Йӕ ныртӕккӕ сыххӕст Хуыцауы ныхас, ӕз ӕй куы кастӕн, уӕд. Сӕххӕст и фыст? Уый ӕрмӕст Йесойӕн у йӕ бон сӕххӕст кӕнын. Куыд ӕй базонӕм? Сымахӕн уӕ бон у зӕгъын мӕнӕн. Дӕхи уал сдзӕбӕх кӕн. Сымах зӕгъдзыстут мӕнӕн ӕмбисонд. Скӕн уал дӕ фыдыбӕстӕйы, Капернаумы цы уыди, уый. Ӕз уын зӕгъдзынӕн, пехуымпар нымад нӕу йӕ фыдыбӕстӕйы. Уыцы ныхӕстӕ Йесо ӕмбарын кодта, кӕй у ирвӕзынгӕнӕг, Хуыцауӕй ӕвзӕрст, ӕмӕ ӕрвыст кӕй у йӕ адӕмы ирвӕзын кӕнынмӕ. Уыдон сфӕнд кодтой уӕд аппарын Чырыстийы къӕдзӕхӕй. Фӕлӕ Йесо се хсӕнты фӕаууон и. Ӕмӕ ацыди галилейаг сахар Капернауммӕ. Римӕгты фсондз уыди тынг уӕззау, ӕмӕ адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты ирвӕзынгӕнӕгмӕ, чи фервӕзын кӕндзӕн адӕмы сӕ уаргъӕй. Фарн дӕ уӕд. Фӕрнӕйдзаг у. Дӕ бӕлӕгъ фидар у, Симон. Уӕдӕ? Ау, ныууадзын мӕ нӕ хъавы. Зӕгъ нын, зӕгъ нын исты. Сахуыр нӕ кӕн. Йесо, дзур ма нын. Кӕддӕр дыууӕ ӕрбацыдысты аргъуанмӕ кувынмӕ. Иу дзы уыди фарисей, иннӕ та хъалонисӕг. Фарисей слӕууыд иу фарс ӕмӕ куывта: Бузныг дӕуӕн, Хуыцау, кӕй нӕ дӕн иннӕты хуызӕн чъынды, цӕстфӕлдахӕг, ӕнӕууӕнк мӕсайаг. Кад дӕуӕн, Хуыцау, ӕз кӕй нӕ дӕн ацы хъалонисӕгы хуызӕн дӕр. Ком фӕдарын дыууӕ хатты. Раттын мӕ исбонӕн йӕ дӕсӕм хай. Хъалонисӕгтӕ йӕ сӕроломӕ дӕр нӕ иста, афтӕмӕй куывта Хуыцаумӕ. Уый ӕрмӕст дзыназгӕ хоста йӕ риу, Хуыцау, ныббар тӕригъӕдджынӕн. Зӕгъын уын, фарисей нӕ, фӕлӕ хъалонисӕг раст уыд Хуыцауы раз аргъуанӕй рацӕугӕйӕ. Йӕхи чи бӕрзонд кӕна, уый ӕрныллӕг уыдзӕн. Ныллӕг чи кӕна йӕхи, сбӕрзонд уыдзӕн. Алекк ма кӕнӕм де мбӕлттимӕ арфдӕр донмӕ. Баппарут мӕ ногӕй хызтӕ кӕсагахсынмӕ. Ахуыргӕнӕг мах ахстам ӕнӕхъӕн ӕхсӕв ӕмӕ ницы рцахстам. Фӕлӕ дӕ кӕд фӕнды, уӕд баппардзынӕн хыз. Яков! Иоанн! Иоанн! Яков! Ӕрбакӕнут бӕлӕгъ, феххуыс кӕнут тагъддӕр! Ах, ныртӕккӕ не вдӕлы! Ӕгъгъӕд уын у. Ӕгъгъӕд уын у. Ныууадз мӕ, Хуыцау. Ӕз дӕн тӕригъӕдджын. Ма тӕрс. Нырӕй фӕстӕмӕ адӕм ахсдзынӕ. Ӕрцӕут мӕм, хъусут мӕнмӕ ӕмӕ цӕрдзыстут. Агурут Хуыцауы, цалынмӕ ссарӕн ис. Хонут ӕй, цалынмӕ хӕстӕг у. Ӕнӕрастгӕнӕг, ныууадзӕд йӕ фӕндаг. Ӕнӕгъдау та йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ аздӕхӕд Хуыцаумӕ, уымӕн ӕмӕ уый у фӕлмӕнзӕрдӕ. Уый ныххатыр кӕндзӕн тӕригъӕдтӕ. Ӕрцӕудзыстут хъӕлдзӕгӕй, фӕрнӕйдзаг уыдзыстут. кӕсӕм. Йесо, Йесо, курын фервӕзын кӕн мӕ чызджы. Хуыцау, батагъд кӕн, фӕтӕригъӕд ын кӕн. Мӕлы! Курын, курын баххуыс кӕн! Йер ӕрбайхъус. Йесо! Амарди дӕ чызг, мауал хъыгдар ахуыргӕнӕджы. Ма тӕрс, Яир. Ӕрмӕст ӕууӕнд ӕмӕ дӕ чызг цӕрдзӕн. Ма кӕут. Уый мард нӕу, ӕрмӕстдӕр фынӕй у. Саби, сыст. Раттут ын хӕринаг. Хъусут ныр, макӕмӕ зӕгъут ам цы рцыд, уый. Рӕхджы уый фӕстӕ Йесойыл фембӕлди Матвей Леви, хъалон ӕмбырдгӕнгӕйӕ горӕты кулдуар раз. Цу мӕ фӕдыл. Йесо ссыди хохмӕ кувынмӕ, арвыста уымӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв кувгӕйӕ. Бон куы ралӕууыд, уӕд уый раарфӕ кодта йӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ сӕ схуыдта апостолтӕ. Симон, кӕцы схуыдта Петр, йе фсымӕр Андре, Яков, Иоанн. Филипп, Варфоломей, Матфей. Фома, Яков Алфейы фырт. Симон, Зилот чи хуынди, уый. Иудӕ, Яковы фсымӕр. Иудӕ, гадзрахатӕй чи рацыд, уый. Удӕй мӕгуыртӕ, сымах у Хуыцауы паддзахад. Тӕхудиаг сты хормӕгтӕ бафсӕддзыстут. Тӕхудиаг кӕуджыты уыдон худдзысты. Тӕхудиаг стут ӕнӕуынон куы суат ӕмӕ уӕ куы ралгъитой. Уый уыдзӕни адӕймаджы фырты тыххӕй. Афтӕ куы уа, уӕд-иу сцин кӕнут, зынаргъ уыдзӕн уӕ лӕвар. Афтӕ кодтой пехуымпартӕн сӕ фыдӕлтӕ. Хсӕрдӕс, ӕвддӕс, стдӕс, нудӕс, ссӕдз. Цы мӕм и уый? Куыд цы мӕм и уый? Мӕгуыр уӕ бон мӕнӕ хъӕздгуытӕ. Сымах ам баулӕфдзыстут. Нӕ йӕ фӕнды хъӕздыг уӕвын, уый ӕнӕзонд у. Мӕгуыр стут абон чи худы. Тагъд ныдздзыназдзыстут. Мӕгуыр уӕ бон уыдзӕн куы ӕппӕлой. Уымӕн ӕмӕ афтӕ кодтой мӕнг пехуымпартимӕ сӕ фыдӕлтӕ. Фӕлӕ чи худ, уыдонӕн та зӕгъын, уарз де знаджы дӕр. Хатыр кӕн де нӕуынонӕн. Арфӕ кӕн ӕлгъитӕгӕн. Кув дӕ бафхӕрӕджы тыххӕй дӕр. Дӕ иу уадул дын куы ныццӕвой, уӕд ӕм бадар иннӕ уадул дӕр. Ӕмӕ дын кӕд исынц де ддаг дарӕс, уӕд сын ратт дӕ хӕдон дӕр. Кӕддӕриддӕр дӕтт курӕгӕн. Дӕу цы уый дын кӕд исынц, ма-иу ӕй ракур фӕстӕмӕ. Кӕн иннӕтӕн дӕр, дӕхицӕн дӕ зӕрдӕ куыд зӕгъа, афтӕ. Мӕ кӕд уарзыс, ӕрмӕст чи дӕ уарзы, уый, уӕд уым цы диссаг и, зӕгъ-ма. Тӕригъӕдджынтӕ дӕр уарзынц афтӕ. Хорз дын чи кӕны, кӕд ӕрмӕст уымӕн кӕныс хорз, арфӕдзинадмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕс. Дунейы дӕр афтӕ кӕнынц. Куыд ӕндзӕвы уымӕ? Куыд дзуры уыимӕ? Ӕлгъаг у. Нӕ. Уарзут уе знӕгты, ӕфстау сын дӕттут, ма сӕм ӕнхъӕлмӕ гӕсгӕйӕ. Уыдзӕни уын стыр лӕвар ӕмӕ уыдзыстут Хуыцауы фырттӕ. Уымӕн ӕмӕ уый у хӕларзӕрдӕ Фыд Хуыцау. Ӕмӕ афтӕ, сымах дӕр уӕ фыды хуызӕн ут. Фервӕзын нӕ кӕ! Ма фаут ӕмӕ фау нӕ уыдзыстут. Ма ӕлгъитут ӕмӕ ӕлгъыст нӕ уыдзыстут. Барут, мӕ хатыргонд уыдзыстут. Акӕнӕ демӕ, Йесо! Ратт, ӕмӕ дӕм дзаг ӕрбаздӕхдзӕн. Цӕмӕйдӕриддӕр дын баст ӕрцӕудзӕн дӕ барӕнӕй. Корм куырмы акӕндзӕни мыййаг? Дыууӕйӕ дӕр дзы хъына ныххаудзысты. Дӕхи цӕсты нӕ уыныс къала бӕлас, иннӕйы цӕст та уыныс ӕрду. Кӕн нӕ, амонӕг! О, не мӕ Хуыцау! Амондджын у, цыма дӕу чи ныййардта. Амондджындӕр сты, чи хъусы ӕмӕ чи ххӕст кӕны Хуыцауы ныхас. Мӕн фӕндид уый базонын. Куыд дӕм кӕсы, Хуыцауӕй уай, Мессийӕ? Фарисей ӕрбахуыдта Йесойы сихор хӕрынмӕ. Йесо йӕм ӕрбацыд ӕмӕ ӕрбадти фысымы фарсмӕ. Цӕй ма сывӕллӕттӕ, цӕут, фехъуыстат, ацӕут. Уыдон кӕмфӕндӕр фыдӕх кӕндзысты. Уый та ам цы кусы, нӕ зонын. Хабар куы уаид, уӕд ӕй зонид, цавӕр сылгоймаг ныдзӕвы уымӕ. Уӕд ӕй зонид, тӕригъӕдджын кӕй у, уый. Ӕз зонын, чи у уый, Симон. Фӕлӕ уӕм ныр байхъусты. Иу хатт дыууӕ адӕймаджы уыдысты хӕсджын. Сӕ иу дардта 500 динары, иннӕ та фӕндзай. Фӕлӕ сӕ сӕ бон нӕ уыд бафидын, ӕмӕ сӕ хӕсраттӕг ныппӕрста. Зӕгъ-ма, кӕци фылдӕр бауарзта? Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, фылдӕр кӕмӕн уыди хатыргонд. Ды раст дӕ. Кӕсыс уымӕ? Ды мын нӕ радтай дон мӕ къӕхтӕ цӕхсынмӕ. Уый та мын сӕ цӕссыгтӕй хсы ӕмӕ сӕ сӕрфы йӕ дзыккутӕй. Ды мӕнӕн ба дӕр нӕ кодтай. Уый та сын уыд нырмӕ батӕ кӕны. Ды мӕнӕн нӕ радтай зети сӕрдынӕн. Уый та мын мӕ къӕхтӕ хорз миррӕйӕ сӕрды. Зӕгъын дын ӕз, фенгӕ уый уарзондзинад ӕмбӕрстгонд йӕ тӕригъӕдтӕ ӕлхӕд кӕй сты. Фӕлӕ чысыл барст кӕмӕн вӕййы, уый та чысыл фӕуарзы. Хатыр сты дӕ тӕригъӕдтӕ. Цӕугӕ фарнимӕ ацу ныр. Ас! Ас! Йесо цыд ӕмӕ хъусын кодта Хуыцауы Паддзахады хорз уацхъуыд. Йемӕ уыдысты йӕ апостолтӕ ӕмӕ устытӕ, знаджы удӕй чи ссӕрибар и. Мария Магдалинӕ ӕмӕ Иоаннӕ, йӕ лӕг кӕмӕн куыста Ироды кӕрты, ӕмӕ Сусаннӕ. Паддзах Ирод бакодта аргъауӕг Иоанны ахӕстоны, уымӕн ӕмӕ йӕ уый фаудта йе фсымӕры усӕй, кӕй скодта йӕхицӕн къай. Сӕрсӕд сахар Наины кулдуӕртты рӕзты фӕцӕйцыдысты зианджынтӕ. Уыцы мард уыд иунӕг фырт идӕдз усӕн. Уый фенгӕйӕ Йесойӕн йӕ зӕрдӕ суынгӕг и. Бавналгӕ уымӕ загъта: Лӕппу дӕуӕн зӕгъын сыст. Уӕд мард райгас и, ӕмӕ йӕ Йесо радта йӕ мадӕн. Бафӕрс, зӕгъ, уый ды дӕ, мах кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕви ӕндӕр цӕуинаг у? Амонӕг. Амонӕг. Ӕрвыст стӕм Иоаннӕй фӕрсынмӕ, уый ды дӕ, мах кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕви нӕм ӕндӕр ӕрцӕудзӕн? Цу мӕ йын зӕгъ, цы уыныс мӕ цы хъусыс. Куырмытӕ уынынц, къуылыхтӕ цӕуынц. Тӕхудиаг, мӕныл чи нӕ фӕгуырысхо уа. Курын, сис мӕ. Рауай мӕ хъӕбысмӕ. Ныр уыныс? Уынын Йесойы. Рацыд тауӕг мыггаг тауынмӕ. Ӕмӕ уый мыггаг куы тыдта, уӕд-иу ӕрхаудысты фӕндаджы былыл. Къӕхты бын фесты ӕмӕ сӕ мӕргътӕ суыгътой. Иутӕ та дурджын ран ӕрхаудтой. Ӕмӕ куы сывзӕрдысты, уӕд бахус сты, уымӕн ӕмӕ дзы нӕ уыд дон. Иннӕтӕ та ӕрхаудтой сындз ран. Ӕмӕ сындзыты бын фесты ӕмӕ бахус сты. Аннӕтӕ ӕрхаудтой хорз зӕххыл. Ӕмӕ нӕмгуытӕ диссаджы взӕр суагътой ӕмӕ радтой сӕдӕгӕйттӕ. Йесо, адӕмӕн ӕдзухӕй дӕр фӕсномыгӕй цӕмӕн дзурыс? Уӕларвон сусӕгдзинӕдтӕ зонын лӕвӕрд у. Иннӕтӕн та хъуыстгонд у фӕсномыг ныхасӕй. Уымӕ гӕсгӕ кӕсынц, фӕлӕ нӕ уынынц. Хъусынц, фӕлӕ йӕ не мбарынц. Ацы фӕсномыг ныхас афтӕ у. Мыггаг у Хуыцауы дзырд. Фӕндаджы был мыггӕгтӕ сты уыдон, чи хъусы, фӕлӕ хӕйрӕг кӕмӕн ахӕссы йӕ зӕрдӕйы уыцы дзырд, цӕмӕй уыцы удтӕ ма фервӕзой. Дурджын ран чи рхауд, уыдон сты ныхасмӕ чи хъусы ӕмӕ йӕ чи исы. Фӕлӕ сты нӕуидаг. Афонгай феууӕндынц уыдон. Ӕмӕ уыдон фыдӕвзарӕнты тагъд ахауынц. Сындзыты хсӕн чи рхауди, уыдон сты хъусджытӕ. Фӕлӕ куы ацӕуынц, уӕд уыдоны зӕххон царды сагъӕстӕ уайтагъд басӕттынц ӕмӕ дыргътӕ нӕ раттынц. Хорз зӕххыл кӕцыдӕр хаудысты. Уыдон сты хъусджытӕ хорз ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕйы дзырд чи дары. Уыдон ӕрхӕссынц бирӕ дыргътӕ. Судзгӕ цырагъ ничи мбӕрзы мигӕнӕнӕй. Нӕ йӕ вӕры сынтӕджы бын. Ныссадз йӕ цырагъдарӕны, цӕмӕй-иу бацӕуджытӕ уыной уыцы рухс. Цӕмӕйдӕриддӕр ӕргом цы нӕ суа, ахӕм сусӕг ницы ис. Нӕдӕр ис ахӕм ӕмбӕхст, бӕлвырд ӕмӕ хъӕр цы нӕ суа. Бӕрӕг кӕнут, куыд хъусут, уый. Кӕмӕн ис, уымӕн ноджы лӕвӕрд уыдзӕн. Фӕлӕ кӕмӕн нӕй, уымӕй та ист ӕрцӕудзӕни, цы нхъӕл уыд, уый дӕр. Йесо, дӕ мады ӕмӕ дӕм де фсымӕртӕ дзурынц, дӕу фенын сӕ фӕнды. Мӕ мад ӕмӕ ме фсымӕртӕ сты уыдон, кӕцытӕ мӕ дзырд ӕххӕст кӕнынц. Иухатт Йесо цыд бӕлӕгъы йӕ апостолтимӕ ӕмӕ сын загъта: Кӕд уӕ фӕнды, уӕд цадӕн йӕ иннӕ фарсмӕ аленк кӕнӕм. Йесо! Йесо! Амонӕг! Ракӕс-ма нӕм, сӕфӕм! Улӕнтӕ нӕм ӕрбакалдысты мӕ сӕфӕм, Йесо! Мах ныр ирвӕзтыстӕм! Цӕуылнӕ ууӕндут? Ахызтысты Гадарины бӕстӕм, Галилейы ныхмӕ чи у, уырдӕм. Йесо, сыгъдӕг Хуыцауы Фырт, цы дӕ хъӕуы мӕнӕй? Курын дӕ, ма мӕ фесаф! Куыд у дӕ ном? Легион. Курӕм дӕ мах, ды нӕ ма арвит. Ныр дӕлдзӕхмӕ, фӕлӕ нӕ арвит. Хотезугмӕ. Уыцы лӕджы ныууадзгӕйӕ хӕйрӕджытӕ хуыты бацыдысты. Раздӕхут! Цӕут ардыгӕй! Ды фыдгӕнӕг дӕ! Фесӕф! Ацу дын зӕгъын ардыгӕй! Ӕдде у! Иууылдӕр цӕут! Кӕдӕмдӕриддӕр цӕуын демӕ. Зӕгъ-ма, ацӕуон. Цу радзур. Хуыцау дӕ куыд сдзӕбӕх кодта. Йесо йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ ныууагътой уыцы бынат ӕмӕ араст сты Вифсаидмӕ. Бирӕтӕ фехъуыстой уым цы рцыди, уый тыххӕй. Куы ризӕри, уӕд Петр загъта: Йесо, ауадз ма адӕмы. Ауадз сӕ ацӕуой хӕстӕг хъӕутӕм, цӕмӕй уыдон уым ссарой хӕринаг. Кӕннод ам у ӕдзӕрӕг ран. Сымах сын уӕхӕдӕг раттут хӕринаг. Ис нӕм фондз дзулы ӕмӕ дыууӕ кӕсаджы. Кад уӕд Дунескӕнӕг Хуыцауӕн, табу йын уӕд мыггагмӕ, кӕцы махӕн радта зӕххон дзул. Ай, цы диссаг у! Нӕ мӕ уырны мӕн. Кӕуыл мӕ нымайынц адӕм? Иутӕ дӕ хонынц аргъауӕг Иоанн, иннӕтӕ та дӕ хонынц Илиа. Аннӕ адӕмтӕ та дӕ хонынц рагон пехуымпар, кӕцы райгас и. Сымах та куыд зӕгъут? Кӕуыл мӕ нымайут? Ды дӕ Хуыцауы фырт. Макӕмӕн ӕй схъӕр кӕнут. Хуыцауы фырт фӕудхар кӕндзӕн мӕ адӕм. аиуфарс кӕндзысты. Фӕлӕ ӕртыккаг бон райгас уыдзӕни. Цӕй, сымахӕй мемӕ чи цӕуы? Ӕз ацӕудзынӕн демӕ, фӕлӕ хӕрзбон зӕгъон мӕ хӕдзары бинонтӕн. Гутоныл хӕцгӕ фӕстӕмӕ цы адӕймаг кӕса, уый Хуыцауӕн аккаг нӕу. Мӕ фӕдыл цӕуын кӕй фӕнды, бавдисӕн кӕнӕт йӕхиуыл. Райсӕт йӕ дзуар ӕмӕ мӕ фӕдыл цӕуӕд. Йӕ удыл чи ауӕрда, уый йӕ фесафдзӕн. Мӕн тыххӕй та йӕ уд чи радта, уый фервӕздзӕн. Цы пайда у лӕгӕн, дуне иууылдӕр йӕхи куы бакӕна, уӕд? Кӕд исчи мӕн ӕмӕ мӕ дзырдыл бавдисӕн кӕна, уӕд ууыл бавдисӕн кӕндзӕни адӕймаджы фырт уӕлӕрвтыл. Уый йӕ сыгъдӕг зӕдты стырады куы рцӕуа, уӕд. Ӕз уын зӕгъын, уе хсӕн сты чи нӕ амӕлдзӕн, цалынмӕ феной Хуыцауы Паддзахад. Йесо акодта Петр, Яков ӕмӕ Иоанны, ссыд хохмӕ кувынмӕ. Ӕмӕ уый куы куывта, уӕд йӕ цӕсгомы хуыз аивта ӕмӕ йӕ дарӕс урсӕрттивгӕ сси. Ӕвиппайды йӕ разы фӕзынд дыууӕ пехуымпар Моисей ӕмӕ Илья. Уыдон дзырдтой, цы рцӕудзӕн, уый тыххӕй. Сӕххӕст кӕндзынӕ Хуыцауы фӕдзӕхст. Амӕлдзынӕ Иерусалимы. Хохӕй куы рцыдысты, уӕд Петр загъта Йесойӕн: Ахуыргӕнӕг, цы хорз у махӕн ам! Скӕнӕм ӕртӕ халагъуды. Иу дӕуӕн, Петр уый куы дзырдта, уӕд фӕзынд ӕврагъ ӕмӕ фесты ӕврагъы бын. Фӕтарстысты фехъусгӕйӕ хъӕлӕс. Ай у мӕ уарзон фырт, уымӕ хъусут. Йесо! Йесо! Курын, баххуыс кӕн мӕ фыртӕн. Табуафси! Курын дӕ, курын! Уый мӕнӕн иунӕг фырт у. Ӕз куырдтон дӕ ахуыргӕнинӕгты. Мӕ сӕ бон не сси. О, мӕнӕ ацы нӕраст мыггаг! Цымӕ ма уӕ кӕдмӕ фӕраздзынӕн? Ракӕн дӕ фырты. Йӕ цӕсгом дӕр сдзӕбӕх. Мӕнӕ диссаг! Сахуыр нӕ кӕн кувын, Иоанна куыд сахуыр кодта, афтӕ. Кувут афтӕ. Нӕ фыд кӕцы дӕ уӕлӕрвты. Сыгъдӕг уӕд дӕ ном. Ӕрцӕуӕд дӕ паддзахад. Дӕ фӕндонад ам дӕр уӕлӕрвты куыд у. Нӕ дзул нын дӕтт алы бон. Ныббар тӕригъӕдтӕ цӕмӕйдӕриддӕр мах барӕм нӕ алы хӕсджынӕн дӕр. Ма нӕ бакӕ фыдӕвзарӕнты. Фервӕзын нӕ кӕ фыдбылызӕй. Курут, ӕмӕ уын ратдзысты. Агурут, ӕмӕ ссардзыстут. Бахойут ӕмӕ уын байгом кӕндзысты. Уымӕн ӕмӕ курӕгӕн раттынц. Агурӕг ссары. Чи бахойа, уымӕн дуӕрттӕ гом ӕрцӕудзысты. Кӕс фыд ратдзӕн йӕ фыртӕн калм кӕсаджы бӕсты. Айчы бӕстӕ ратдзӕн марг. Сымах хинӕйдзаг уӕвгӕй кӕд дӕттут хӕрзтӕ? Уӕд уӕлдайдӕр уӕ уӕларвон фыд ратдзӕн сымахӕн йӕ сыгъдӕг уды. Чидӕриддӕр дзы ракура уымӕй, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕз уын зӕгъын, цы бахӕрдзыстут, ууыл ма мӕт кӕнут. Нӕдӕр уӕ буарыл цил скӕнат. Уымӕн ӕмӕ цард хӕринагӕй хуыздӕр у, буар дарӕсӕй. Акӕсут ма халӕттӕм. Нӕ тауынц, нӕ кӕрдынц, уӕддӕр сӕ Хуыцау фсады. Сымах та уыцы тӕхӕг цъиутӕй бирӕ хуыздӕр стут. Сымахӕй кӕцы бафтаудзӕн иу гыццыл дӕр йасыл? Ӕмӕ кӕд уый бон нӕ бауыдзӕн, уӕд ма иннӕтыл та цы мӕт кӕнут? Кӕсут мӕ хъоппӕгтӕм, куыд рӕзынц. Нӕ фӕллой кӕнынц. Зӕгъон ын, паддзах Соломон дӕр нӕ уыди уыдоны хуызӕн арӕзт. Мӕ кӕд Хуыцау афтӕ арӕзт дидины кӕцы абон ис, райсом нал, уӕд уӕлдайдӕр сараздзӕн сымах, чысыл уырнджытӕ. Сфидар кӕна уырнындзинад. Уӕ уырнындзинад куы уаид хъыцъы нӕмыджы йас, мӕ куы зӕгъиккат бӕласӕн, фелвӕст дӕ бынатӕй мын ссӕдз денджызы, уӕд ӕм уый байхъусид. Рӕдийын уӕ кӕндзысты. Мӕгуыр у кӕй сырд фӕрӕдиат. Хуыздӕр уыдаид, доны бын куы фӕуыдаид ӕмӕ куы фесӕфтаид, ацы чысылтӕй иу фӕрӕдийын кӕныны бӕсты. Цавӕр у Хуыцауы Паддзахад? Уый у ахӕм. Райсы адӕймаг иу чысыл нӕмыг ӕмӕ йын ссадзы. Нӕмыг сзайы ӕмӕ бӕлас свӕййы, ӕмӕ йыл цъиутӕ скӕнынц ахстӕттӕ. Нӕ йӕ мбарын, цӕуыл дзуры, уый. Цӕмӕн бадут хъалонисджыты хсӕн мӕ тӕригъӕдджынтимӕ сымах? Ӕнӕниз адӕмты нӕ хъӕуы дохтыр, фӕлӕ рынчынты хъӕуы. Ӕз ӕрцыдтӕн ардӕм рӕстыты тыххӕй нӕ, ӕфхӕрдтыты. Радзур Хуыцауы Паддзахады тыххӕй, цытӕ ма дзы ис уым? Ма тӕрс, чысыл дзуг, уымӕн ӕмӕ уӕ фыды фӕнды раттын сымахӕн паддзахад. Уӕй кӕнут уӕ исбон, дӕттут хорзӕх мӕгуыртӕн, цӕттӕ кӕнут уӕхицӕн хызынтӕ, кӕцытӕ нӕ баихсидзысты, мӕ уыдзӕн уӕ хӕзна уӕлӕрвты. Къӕрных нӕ бацӕудзӕн уырдӕм, рӕмпӕг дӕр нӕ бахӕрдзӕн. Мӕ уӕ хӕзна кӕм уа, уыдзӕн уым уӕ зӕрдӕ дӕр. Хорз ус, сӕрибар дӕ дӕ низӕй. Кӕс, кӕсут ма йӕм, уый сдзӕбӕх. Диссӕгтӕ, кӕсут ма, уый сдзӕбӕх. Кад Хуыцауӕн! Стӕсасы кад Хуыцауӕн! Кусынӕн нын ис ӕхсӕз боны. Уыцы бонты цӕут дзӕбӕх кӕнынмӕ. Фӕлӕ ӕрмӕст сабаты нӕ. Цӕстмӕхъустӕ, зӕгъут-ма мын, сымахӕй алчидӕр йӕ гал не суӕгъд кӕны сабатбоны ӕмӕ йӕ донмӕ нӕ аздахы? Мӕнӕй та Авраамы чызг кӕцыйы хӕрӕг сбаста ацы стӕсазы, нӕ йӕ сдзӕбӕх кӕны сабатбоны? Хорзгӕнӕг, цы кӕнгӕ мын у, цӕмӕй мын уа ӕнусон цард? Цы мӕ хоныс афтӕ? Хуыцау йеддӕмӕ хорз ничи у. Зоныс фӕдзӕхстытӕ? Мӕнгӕвдисӕн ма у, макуы макӕй амар, хӕтаг ма у, давгӕ ма кӕн. Цытджындар дӕ мад ӕмӕ дӕ фыды. Ме рыгон бонтӕй фӕстӕмӕ хӕст кӕнын Хуыцауы ныхас. Иу цыдӕр ма дын нӕ фаг кӕны. Дӕ исбонауӕй кӕмӕ сӕ байуар мӕгуыртӕн, мӕ дын уыдзӕн хӕзна уӕлӕрвты. Мод мӕ фӕдыл цу. Мах сӕудӕджертӕ стӕм, хъӕздыг. Тынг зын у хъӕздыгӕн бацӕуын уӕларвон паддзахадмӕ. Ӕнцондӕр уыдзӕни теуайӕн судзины бын алӕсын, цӕйнӕфӕлтау хъӕздыгӕн Хуыцауы паддзахадмӕ бацӕуын. Уӕд чи фервӕздзӕн? Адӕймагӕн йӕ бон цы нӕ у, уый у Хуыцауы бон. Хуыцауӕн йӕ паддзахад кӕм уыдзӕн? Хуыцауы паддзахад не рцӕудзӕн цӕмӕй йын фенон ӕргомӕй. Ничи зӕгъдзӕн: Кӕс, уӕртӕ кӕнӕ мӕнӕ ис. Уымӕн ӕмӕ уый ис сымахӕн уӕ мидӕг. Уыдзӕн рӕстӕг ӕмӕ уӕ бафӕнддзӕн фенын адӕймаджы фырты бонтӕй иу, фӕлӕ йӕ нӕ фендзыстут. Уымӕн ӕмӕ арвы ферттывд иу кӕрон иннӕ кӕронмӕ куыд вӕййы, афтӕ уыдзӕни адӕймаджы фырты ӕрцыд дӕр. Фыццаджыдӕр ӕй бирӕ тухӕн кӕнын бахъӕудзӕн адӕмы тыххӕй. Фӕлӕ ӕнцондӕр у арв ӕмӕ зӕххӕн фесӕфын, цӕйнӕфӕлтау иу гыццыл хай дӕр аива закъонӕй. Бирӕ пехуымпарты ӕмӕ паддзӕхты фӕндыд сымах цы хъусут мӕ цы уынут, уый фенын. Фӕлӕ нӕ федтой мӕ нӕ фехъуыстой. Цы кӕнӕм мах? Цы зӕгъы Хуыцауы ныхас? Куыд ӕй ӕмбарыс ды? Бауарз дӕ Хицау Хуыцауы ппӕт зӕрдӕйӕ, ппӕт удӕй, ппӕт хъаруйӕ ӕмӕ ппӕт зондӕй. Ӕмӕ уарз дӕхионы куыд дӕхи. Ды раст дӕ, афтӕ кӕн ӕмӕ цӕрдзынӕ. Чи у мӕхион та? Уӕртӕ уыдон не сты. Кесыр та чи у? Иу адӕймаг фӕцӕйцыд Иерусалимӕй Иерихонмӕ. Абырджытӕ ӕрцахстой, бастыгътой йӕ ӕмӕ ацыдысты. Уыцы фӕндагыл рацӕйцыд сауджын. Лӕджы фенгӕ сауджын арасти дарддӕр. Афтӕ дӕр иу левит фӕцӕйцыд уыцы ран. Бацыд йӕм ӕмӕ йӕ федта, фӕлӕ ацыди дарддӕр. Уӕд иу самариаг федта уый, бацыд ӕм хӕстӕг. Ӕмӕ йӕ куы федта, уӕд йӕ зӕрдӕ суынгӕг. Байсӕрста йын йӕ цӕфтӕ, сӕвӕрдта йӕ хӕрӕгыл ӕмӕ йӕ уазӕгуатмӕ ӕрбаласта. Зылди йӕм ӕнӕхъӕн ӕхсӕв. Куы цыд, уӕд радта уазӕгуаты хицауӕн дыууӕ динары ӕмӕ йын бафӕдзӕхста фӕкӕсын. Ӕмӕ йын кӕй ратдзӕн иннӕ хӕрзтӕ фӕстӕмӕ цӕугӕйӕ. Чи уыди дӕумӕ гӕсгӕ йӕхион усыртӕ абырджытӕ кӕй фӕнадтой, уымӕн? Ахъаз ын чи скодта, уый. Ды дӕр кӕн афтӕ. А? Ӕрбауадзут чысылты мӕнмӕ, ахӕмты уӕларвон паддзахад. Ӕцӕг уын зӕгъын сымахӕн. Чи нӕ райса Хуыцауы паддзахад сывӕллонау, уӕд уыцы адӕймаг никуы бацӕудзӕни уӕларвон паддзахадмӕ. Фӕлӕ чи райса сывӕллон мӕн номы тыххӕй, уымӕн исы. Мӕн чи исы, уый та мӕн рарвитӕджы. Уымӕн ӕмӕ уе ппӕты къаддӕр у стырдӕр. Ей, зӕгъут ма мын, цы рцыдис ам? Мӕнӕ фӕцӕуы Назаретаг Йесо. Йесо! Йесо! Давиды фырт, фӕтӕригъӕд мын кӕн! Зӕгъ-ма, цы дӕ хъӕуы мӕнӕй? Цӕмӕй ракӕсон? Ракӕс. Кӕй уӕндыс уый фӕрцы? Ӕз уӕнын. Ӕз уӕнын. Ӕз уӕнын. Ӕмӕ араст Иерусалиммӕ. Адӕм ыл къордтӕй ӕмбӕлдысты ӕмӕ куырдтой бацамонын ирвӕзыны фӕндаг, цӕмӕй сын уый раргом кӕна Хуыцауы Паддзахад. Ӕцӕг пехуымпар куы Хуыцау, фервӕзын мӕ кӕн! Хуыцау, фервӕзын нӕ кӕн! Кад Хуыцауӕн! Бацамон раст фӕндаг! Йесо Чырыстийыл цы адӕм ӕмбӕлд, уыдонӕй ныр истой сӕхицӕн куыд барджын амонӕг. Иерихоны уыд хъалонисӕг Закхей, уый схызт бӕласмӕ, цӕмӕй хуыздӕр фена Йесойы. Уый хъалонисӕг у. Рахиз тагъддӕр, Закхей. Абон схъомыл дӕ хӕдзары у. Мӕнмӕ? Чи ацӕудзӕн уый хӕдзармӕ? Кӕцӕй зоны Закхей Йесойы? Хъусут? Ӕз ныр ратдзынӕн мӕгуыртӕн, цы мӕм ис, уый рдӕг. Ӕмӕ кӕй бафхӕрдтон, цыппар хатты сын фылдӕр ратдзынӕн. Нӕ мӕ уырны мӕн. Захъхъеуы арыгӕй ӕрӕмбырд кодта уыдон. Нӕ мӕ уырны. Ирвӕзындзинад ӕрцыд ацы хӕдзармӕ, цӕмӕйдӕриддӕр айдӕр Авраамы фырт у, адӕймаджы фырт ирвӕзын кӕнынмӕ ӕрцыд. Хъусут. Цӕуӕм Иерусалиммӕ. Уӕд сӕххӕст уыдзӕн пехуымпарты фыст адӕймаджы фырты тыххӕй. Мӕ уыдон ратдзысты муртатытӕм. Фӕхуддзысты йыл, ӕрныллӕг уыдзӕн, фӕтутӕ йыл кӕндзысты. Фхӕрдмӕ мард ӕрцӕудзӕн. Фӕлӕ ӕртыккаг бон райгас уыдзӕн. Йесо кӕд зыдта, кӕй амӕлдзӕн тӕригъӕдджынты тыххӕй, уӕддӕр араст Иерусалиммӕ. Фӕндагыл ууыл ӕмбӕлд бирӕ адӕм, ӕмӕ йыл цин кодтой, хуыдтой йӕ сӕ паддзах. Йесо, зӕгъ дӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмӕ ныхъхъусой. Ӕз уын зӕгъын, уыдон куы ныхъхъусой, уӕд дуртӕ дӕр сдзынӕздзысты. Фан, кад дӕуӕн! Ӕмӕ куы рбаввахс и Иерусалиммӕ, уӕд скуыдта уый фенгӕйӕ. Ӕй, джиди, куы зонис дӕнцойадӕн хорз цы у, фӕлӕ уый дӕуӕй ӕмбӕхст у. Ӕрцӕудзӕни дыл ахӕм бонтӕ, ӕмӕ дыл де знӕгтӕ ӕрбатыхсдзысты ӕмӕ дӕ суынгӕг кӕндзысты. Дӕ цӕрӕнбынӕтты дӕ ныппырх кӕндзысты ӕмӕ мардзысты сабиты. Уӕд нӕ ныууадздзысты дур дурыл ӕмӕ уый тыххӕй ды кӕй нӕ базыдтай дӕ басгарын афон кӕй ӕрцыди. Уӕд Иерусалимы сыгъдӕг аргъуан Хуыцауы кувӕндоны хуызӕн нӕ уыд, фӕлӕ базары хуызӕн. Фондз, ӕхсӕз, авд, аст, фараст, дӕс, иуӕндӕс, дыууадӕс, ӕртындӕс, цыппӕрдӕс, фынддӕс, ӕхсӕрдӕс, ӕвддӕс, ӕстдӕс, нудӕс, дыууын, дыууын иу, дыууын дыууӕ, дыууын ӕртӕ, дыууын цыппар. Фыст ис афтӕ: Мӕ хӕдзар уыдзӕн кувӕндон, Сымах та абырджыты лӕгӕт скодтат. Уый фӕцӕуы хосмӕ! Тагъдӕй, тагъдӕй! Хъахъхъӕнджытӕ! Хъахъхъӕнджытӕ! Хистӕртӕ агуырдтой фесафынмӕ, фӕлӕ нӕ зыдтой, цы йын бакӕной, уый. Уымӕн ӕмӕ адӕм хуыдтой сӕ паддзах. Ӕз базыдтон, бирӕтӕ йӕ паддзах кӕй схуыдтой, уый. Паддзах. Мӕгуырты мӕ давджыты паддзах. Ахӕмты мах федтам, вӕййынц, сӕхи схонынц, ацӕуынц, ферох вӕййынц. Ма фӕрӕдиут, бирӕ кӕнынц йӕ фӕдылдзӕуджытӕ. Адӕм ыл ӕууӕндынц. Ӕууӕндынц паддзах кӕй у? Хъусын уын кӕнын ныр ӕз. Ныртӕккӕ куы нӕм банцайой змӕстытӕ, уӕд дзуапп ратдзыстут. Раст зӕгъы. Бауромын хъӕуы галилейагы. Йесо фылдӕрӕй-фылдӕр гом кодта сауджынты цӕстмӕми хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сӕ мӕнг ахуырдзинӕдтӕ. Йӕ фӕдыл бирӕтӕ цыдысты. Ӕмӕ йӕ ныхмӕлӕуджытӕ тынг мӕсты кодтой. Иухатт Йесо федта, мӕгуыр идӕдз ус куыд сӕвӕрдта дыууӕ ӕрхуы хцайы, уый. Уый тынг гыццыл у. Ӕндӕрдӕм нӕй? Зӕгъын уын, мӕгуыр идӕдз ус се ппӕтӕй фылдӕр радта. Уыдон лӕвӕрдтой алчидӕр сӕ уӕлдайӕ Хуыцауӕн лӕвар. Фӕлӕ уый та сывӕрдта, цыдӕриддӕр ӕм уыди, уыдон. Зӕгъ-ма, цы бар дӕм ис афтӕ дзурынмӕ? Чи дын радта уыцы бар? Фыццаг уал сымах радтут дзуапп. Иоаннӕн аргъауыны бар Хуыцауӕй уыди ӕви адӕймагӕй? Цы зӕгъӕм мах? Хуыцауӕй куы зӕгъӕм, уӕд-иу бафӕрсдзӕн, цӕуылнӕ баууӕндыдыстут? Адӕймагӕй-иу зӕгъӕм ӕмӕ нӕ амардзысты. Уымӕн ӕмӕ йӕ зонынц, Иоанн пехуымпар кӕй у. Нӕ зонӕм, чи радта бар. Ӕз дӕр уын ӕй нӕ зӕгъдзынӕн, чи мын радта уыцы бар, уый. Кӕддӕр иу адӕймаг скодта сӕндон. Радта йӕ арендӕйы. Ӕмӕ араст и дард балцы. Ӕмӕ дыргъисыны афон куы рцыди, уӕд уый арвыста йӕ хӕдзармӕ йӕ кусӕджы йӕ мызды хай райсынмӕ. Фӕлӕ сӕ нонгӕстӕ фӕнадтой ӕмӕ йӕ атардтой. Арвыста дыккаджы дӕр. Сӕндонгӕстӕ та уый дӕр фӕнадтой ӕмӕ йӕ ницӕмӕй фӕстӕмӕ арвыстой. Уӕд арвыста йе ртыккаг кусӕджы. Фӕлӕ та сӕндонгӕстӕ уый дӕр фӕцӕфтӕ кодтой ӕмӕ йӕ ратардтой. Уӕд загъта йӕхицӕн сӕндоны хицау: Цы кӕнон? Арвитон мӕ уарзон фырты. Хъуамӕ дзы фефсӕрмы уой. Фӕлӕ йын сӕндонгӕстӕ йӕ фырты куы федтой, уӕд загътой: Ай хицауы фырт у. Амарӕм ӕй, ӕмӕ йӕ исбон махӕн баззайдзӕн. Фылдӕр нын дзур. Ракодтой йын йӕ фырты ӕмӕ йӕ амардтой. Цы хъуамӕ бакӕна хицау уыцы сӕндонгӕстимӕ? Уый амардзӕни уыцы адӕмы ӕмӕ сӕндон ратдзӕн иннӕтӕн. Уӕдӕ цы амоны ацы фыст? Амайджытӕ уӕд цы дур аппӕрстой, уый хӕдзары фисынӕн йӕ сӕр сси. Ӕмӕ уыцы дурыл чи рхауа, уый ныммур уыдзӕн. Уый та кӕуыл ӕрхауа, уый ныцъцъӕл кӕндзӕн. Амонӕг, мах зонӕм, ды раст кӕй ахуыр кӕныс. Ӕмӕ ды ахуыргӕнӕг кӕй нӕ кӕныс цӕстмӕ митӕ, ӕрмӕст кӕй ахуыр кӕныс Хуыцауы фӕндоныл. Зӕгъ-ма, закъон ныхмӕ у махӕн хъалон фидын римаг императорӕн ӕви нӕ? Нӕхи хъахъхъӕн къахгӕ дӕ кӕнынц. Равдисут ма динар. Зӕгъут ма мын, кӕй ныв дзы ис? Кесӕры! Уӕдӕ дӕттут кесӕрӕн, кесӕры чи у, уый. Хуыцауӕн та, Хуыцауы чи у, уый. Цы зӕгъдзынӕ ныр ды? Ӕрбаввахс и ӕнӕнтуан дзулы бӕрӕгбон, кӕцы хуынди Куадзӕн. Йесо арвыста Петр ӕмӕ Иоанны, цӕмӕй ӕрцӕттӕ кӕной Куадзӕны фынг. Фӕндыд мӕ хӕрын сымахимӕ куадзӕны хӕринаг мӕ тухӕнты размӕ. Фӕлӕ зӕгъын, нал ӕм бандзӕвдзынӕн, цалынмӕ нӕ сӕххӕст уа Хуыцауы Паддзахады. Арфӕгонд дӕ нӕ Хицау Хуыцау ӕмӕ не Сфӕлдисӕг. Сӕнӕфсир дӕр нын чи радта, Айсут мӕ, адих кӕнут уе хсӕн. Зӕгъын кӕй нал баназдзынӕн сӕнӕфсирдонӕй, цалынмӕ не рцӕуа Хуыцауы Паддзахад. Табу дӕуӕн не сфӕлдисӕг, нӕ уӕларвон Фыд. Чи нын дӕтты нӕ зӕххон дзол? Ай у мӕ буар ме сымах тыххӕй дӕттын. Ӕххӕст ӕй кӕнут мӕн тыххӕй. Ацы нуазӕн у ног фӕдзӕхст мӕ туджы. Сымах тыххӕй чи кӕлдзӕн? Ӕмӕ мӕнӕ мӕ уӕйгӕнӕджы къух ис мемӕ ацы фынджы раз. Фӕлӕ адӕймаджы фырт ӕххӕст кӕны Хуыцауы фӕдзӕхст, ӕмӕ мӕгуыр у, мӕн чи ратдзӕни. Уый нӕ уыдзӕн. Уымӕн гӕнӕн нӕй. Чи у дӕ уӕйгӕнӕг? Хистӕр чи у, уый кӕстӕр уӕд уе хсӕн. Хицау та уӕ чи у, уый уӕд кусӕг. Чи у уӕдӕ стырдӕр, фынгыл чи бады, ӕви лӕггадгӕнӕг? Ай-гьайдӕр фынгыл бадӕг. Фӕлӕ уын ӕз дӕн ӕрмӕстдӕр лӕггадгӕнӕг. Уыдзыстут мемӕ мӕ зынты ӕмӕ уын фӕдзӕхсын. Мӕ фыд мӕнӕн куыд бафӕдзӕхста паддзахад, афтӕ. Хӕрдзыстут ӕмӕ нуаздзыстут мӕ фынгыл мӕ паддзахады. Сбаддзыстут тӕрхон кӕнынмӕ 12 Израилы мыггаджы. Уӕд не хсӕн нӕй уӕйгӕнӕг? Симон, Симон, байхъус! Хӕйрӕджы фӕнды сымах фесафын. Куырдта ӕмӕ архай, цӕмӕй байтауа сымах куыд мӕнӕу быдыры. Фӕлӕ скуывтон, цӕмӕй дӕ уырнындзинад фидар уа. Ӕмӕ цӕмӕй ды сфидар кӕнай де фсымӕрты. Хуыцау, ӕз цӕттӕ дӕн дӕу тыххӕй ахӕстонмӕ дӕр ӕмӕ мӕлӕтмӕ дӕр. Зӕгъын дын, Петр, нӕма ныууасдзӕн уасӕг ӕмӕ ды ӕртӕ хатты бавдисӕн кӕндзынӕ мӕныл. Куы ӕрвыстон нӕ дзабырӕй мӕ нӕ хызынӕй, уӕд цы хъуаг уыдыстут? Нӕ, ницы хъуаг. Ныр голлаг кӕнӕ хызын кӕмӕй уый цы райсат? Кӕмӕн ӕй уый ауӕй кӕнӕт йӕ дарӕсмӕ балхӕнӕт ӕхсаргард? Ӕз уын зӕгъын, фыст ис афтӕ, фыдгӕнджытыл нымад ӕрцыд уый. Мӕн тыххӕй фыст цы уыди, уый ӕххӕст кӕны. Кӕс, мӕнӕ дыууӕ карды Хуыцау! Ӕгъгъӕд сты уыдон. Уӕд сӕмбырд сты дины хистӕртӕ уынаффӕ кӕнынмӕ, цы хуызы фервӕзой Йесойы. Ӕмӕ бацыд хӕйрӕг Иудӕ Искариотаджы, кӕцы уыд апостолтӕй иу. Уӕд уый бауынаффӕ кодта дины хистӕртимӕ, куыд фервӕзӕн ис Йесойы. Иерусалим ныууадзгӕ Йесо ссыд Илионмӕ. Кувут, цӕмӕй ма бахауат фыдӕвзарӕнты. Ӕртын ӕвзист ӕхцайыл ауӕй кодта Иудӕ Искариот Чырыстийы. Йесо зыдта, кӕй ӕрцыд йӕ мӕлӕты сахат, ӕмӕ райдыдта кувын. Мӕ фыд, Хейджиди ӕмӕ ды куы аиуфарс кӕнис мӕнӕй ацы нуазӕн. Фӕлӕ мӕн куыд фӕнды, афтӕ нӕ. Дӕу фӕндон уӕд. Уӕд арвӕй зӕд фӕзынди Йесойы бафидар кӕнынмӕ. Ӕмӕ йӕ хид калди Йесойӕн зӕхмӕ туджы ртӕхтау. Цы фынӕй кӕнут? Сыстут, цӕмӕй мачи бахауа фыдӕвзарӕнты. Юда. Ацы баймӕ мыййаг уӕй нӕ кӕныс ды? Хуыцау, ныццӕвон ӕй хъамайӕ! Ныууадзут ӕй! Диссӕгтӕ! Цыма абырӕджы ӕхсут хъаматимӕ куы рбалӕбурдтат. Алы бон дӕр сымахимӕ аргъуаны куы уыдтӕн ӕмӕ мӕм куы нӕ внӕлдтат. Фӕлӕ ныр уӕ рӕстӕг у. Талынджы тыхты рӕстӕг у. Ӕрцахсут ӕй! Хъахъхъӕнут ӕй! Ӕфсӕддонтӕ акодтой ӕмӕ дзы райдыдтой хынджылӕг кӕнын. Мӕнӕй нӕ паддзахы дарӕс! Радзур ма нын, цы уыдзӕнис? Фервӕзын нӕ кӕндзынӕ дӕ бӕрзонддзинад? Фервӕзын нӕ кӕндзынӕ? Ай дӕр Йесоимӕ уыд. Хорз усы зӕй никуы федтон. Ӕз ӕй федтон уыимӕ. Мах де ӕххуырстытӕ. Ӕнцон у искӕмӕ бынӕй уӕлӕмӕ кӕсын. Ды дӕр адонӕй дӕ. Нӕ, ӕз нӕ дӕн. Ай дӕр галилейаг у. Ӕз ӕй бӕлвырд хъуыды кӕнын, уый дӕр Йесоимӕ кӕй уыд. Ардыгӕй! Цы, ӕз нӕ зонын, цӕуыл дзурут, уый. Йесо раздӕхгӕйӕ бакаст Петрмӕ. Уӕд Петр ӕрӕмӕсыд, Йесо йын цы загъта, уый. Уасӕг нӕма ныууасдзӕн мӕ ды мӕныл ӕртӕ хатты бавдисӕн кӕндзынӕ. Хуыцау, ныббар мын мӕ тӕригъӕд. Фӕрӕдыдтӕн. Курын дӕ, бахатыр мын кӕн. Хуыцау, хатыр кодтай нӕ фыдӕлтӕн, ӕмӕ дын-иу куы нӕ истой Хуыцау дӕ ныхас, уӕддӕр ды уыдоны никуы фесӕфтай. Дӕ уарзондзинады ӕмӕ дӕ фӕдзӕхсты фӕрцы сын барстай. Ныббар, ныббар мӕнӕн дӕр, Хуыцау. Кӕй цӕф у, ы? Базон-ма, чи дӕ ныццӕвдзӕн ныр та? Рлӕуут. Рлӕуут уын зӕгъын, ракӕнут ӕй ныхасмӕ. Со! Дины хистӕртӕ ӕрӕмбырд сты ныхасмӕ. Зӕгъ-ма, ды Мессийӕ дӕ? Куы уын зӕгъон, нӕ мыл баууӕнддзыстут. Фӕлӕ уӕ куы бафӕрсон, уӕд та мын дзуапп нӕ ратдзыстут. Ӕз уын зӕгъын, ныр адӕймаджы фырт кӕй ӕрбаддзӕни уӕлӕрвты Хуыцауы рахиз фарсы. Куыд зӕгъыс? Хуыцауы фырт дӕ? Сымах зӕгъут, ӕз кӕй дӕн. Чи йын дӕтты цыма афтӕ дзурыны бар? Аххосджын. Махӕй фехъуыстам, цы загъта, уый. Акӕнӕм ӕй Пилатмӕ. Ого, акӕнӕм ӕй Пилатмӕ. Рацу. Ӕмӕ кодтой уӕд Йесойы Понти Пилатмӕ, кӕцы уыди римаг фыдхицӕуттӕй иу ӕмӕ кӕцы байтыгъта мингай адӕмты. Лӕуут-ма! Цы уӕ хъӕуы афтӕ раджы мӕнӕй? Рбакодтам уый нӕ адӕмы нын чи халы. Уый сызмӕста базар дӕр, Маруханы дӕр. Цавӕр тӕрхон ын уыдзӕн? Ахӕстонмӕ! Ӕз ам нӕ уынын аххос тӕрхонӕн, нӕ уынын. Ссардтам ӕй зылынӕй, уымӕн ӕмӕ уый дзырдта, цӕмӕй хъалон ма фидӕм. Ӕмӕ йӕхи схуыдта Мессийӕ, паддзах. Паддзах? Ды дӕ иудейаг паддзах! Ды загътай афтӕ. Уый райдыдта Галилейӕ, ныр та ардӕм ӕрцыд. Галилейы? Зӕгъ-ма, ды галилейаг дӕ? Ӕмӕ уӕд, уӕдӕ Ироды бар бакӕнӕм. Ирод ныртӕккӕ Иерусалим ис, нӕ? Кӕнут ӕй Иродмӕ! Дӕхи куыд схуыдтай, зӕгъ-ма? Уыдон чи сты апостолтӕ? Бирӕ диссӕгтӕ раззӕгъынц. Равдис-ма иу диссаг. Паддзах. Уый халы ӕппӕт адӕмы зонд. Хоны йӕхи паддзах. Мӕнӕй паддзах? Дӕ бӕрзонддзинад. Тӕрхонгонд от. Акӕнут ӕй Пилатмӕ, уый йӕ бӕстыхай у. Ӕмӕ уый куы ницы ракодта ахӕмӕй. Мӕлӕт аккаг цӕмӕй уа, ауадзӕм ӕй. Ды хъуамӕ суӕгъд кӕнай иу ахст адӕймаджы бӕрӕгбонмӕ. Суӕгъд ын кӕнод Вараввӕйы. Ӕмӕ та стӕрхон кӕ. Байтындзай! Де, де, нӕмут ӕй! Цымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс, Пилат? Уый Йесо у! Ныууадзут ӕй! Мессийӕ у! Ӕвзӕрӕй куыд сфынӕг кодта! Сисут ӕй. Фӕлӕ адӕм мӕсты хъӕр кодтой, куырдтой Йесойы байтындзын. Ӕмӕ уӕд Пилат сразы Йесойы мӕлӕтмӕ раттын. Вараввӕй та, кӕцыйы тыххӕй куырдтой сауджынтӕ, суӕгъд кӕнын. Ӕмӕ йӕ бардзырдӕй радта Йесойы байтындзынмӕ. Симон Киринеаг. Ардӕм ма рацу. Эй, бӕтгӕйӕ дӕ! Змӕлгӕ кӕн! Эй! кӕуӕм дӕумӕ, Хуыцау. Аназ, нуаз. Нуаз, Хуыцау. Иерусалимы чызджытӕ, ма кӕут мӕныл, фӕлӕ кӕут уӕхиуыл ӕмӕ уӕ цотыл. Кӕд уыдон цъӕх бӕласимӕ афтӕ кӕнынц, уӕд хус бӕлас та цы фӕуыдзӕн? Хуыцау демӕ, мах кувӕм дӕу тыххӕй. Ну, Дарддӕр рацу ардӕм! Афтӕ, цӕугӕнӕр, ростмук, цӕугӕут, дарддӕр, куыдах, дарддӕр, цӕугӕ, у, уттӕмгӕ цӕугӕ, цӕугӕнӕр! Ӕрбамбырд ут! Идут. Миховнекор. Суадзут бӕттӕнтӕ! Ныббар сын, Хуыцау. Нӕ зонынц, цы кусынц, уый. Иннӕты ирвӕзын кодта. Нырма йӕхи фервӕзын кӕнӕд. О, фервӕзын ма кӕн дӕхи, кӕд Хуыцауы фырт дӕ, уӕд. Равдис ма нын дӕ диссӕгтӕй иу! Фыст куыд у, афтӕ. Йесо тыгъд ӕрцыд дыууӕ абырӕджы хсӕн ӕмӕ сӕххӕст пехуымпар Исайы рагагъоммӕ дзырд. Ай хуымӕтӕг дарӕс нӕу, ӕнахуыр дзаума у. Эй, уадзай, ма аскъуын, зӕгъын, цӕмӕй бацуыл. Цыппӕрӕм хӕлттӕ. Ӕхсӕзӕм мӕн у! Ӕхсӕзӕм мӕн нӕу, афтӕ нӕу. Цымӕ цы кӕндзынӕ ныр дӕ паддзахы дарӕсӕн? Уӕд Йесойӕн йӕ сӕрмӕ ныффыстой: Ай у иудейаг паддзах. Фервӕзын кӕн дӕхи, кӕд иудей паддзах дӕ, уӕд. Кӕд ды Мессия дӕ, уӕд дӕхи дӕр мах дӕр фервӕзын кӕн. Тӕрс Хуыцауӕй, уымӕн дӕр ахӕм тӕрхон и, судгонд у, ӕвзӕртӕ ницы ракодта. Ӕрхъуыды ма кӕн, Йесо, куы рцӕуай дӕ паддзахадмӕ. Зӕгъын дын, абон ды уыдзынӕ дзӕнӕты мемӕ. Ӕвиппайды ӕмбисбон хур баталынг ис, ӕмӕ афтӕ уыд ӕртӕ сахаты. Ӕмӕ Иерусалимы аргъуанӕмбӕрзӕн дыууӕ дихы фӕци. Мӕ фыд. Ныр дӕ къухтӕм дӕттын ӕз мӕ уд. Ӕфсӕддон хицау куы федта ӕмцтӕ сӕ уый, уӕд Хуыцауӕн кад дӕттын райдыдта. Кад уӕд Хуыцауӕн! Уымӕн ӕмӕ ацы адӕймаг ӕцӕг уыд рӕстгӕнӕг. Иу адӕймаг, Иосиф, зӕгъгӕ, уыд ныхасы хистӕрты уӕнг, раст ӕмӕ фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг, кӕцы Йесойы ныхмӕ бадзырдыл разы нӕ уыд. Пилатӕй райста бар Йесойы буар баныгӕнынмӕ сабатбоны размӕ. Ныббар нын. Цомут мах дӕр фенӕм Йесойы буар. Табуафсийы цомут. Ӕцӕг тагъд, сабаты рцӕу, цомут. Сабат фӕстӕ райсомӕй сылгоймӕгтӕ райстой хорз тӕфгӕнаг сӕрдӕнтӕ ӕмӕ ацыдысты зӕппадзмӕ. Фӕлӕ ссардтой зӕппадз дурфӕлдӕхтӕй, ӕмӕ куы бакастысты, уӕд федтой, Йесойы буар уым кӕй нал. Сагур удӕгасы мӕрдты хсӕн, уый ам нӕй, уый райгас. Ӕрӕмысут, куыд дзырдта Галилеймӕ куы уыди, уӕд. Адӕймаджы фырт лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн тӕригъӕдджынты къухтӕм, цӕмӕй йӕ байтындзой, фӕлӕ ӕртыккаг бон райгас уыдзӕн. Нӕ Хуыцауы бар уым нал ис. Нал. Цы? Нӕ Хуыцауы бар уым нӕй? Ӕрттиваг зӕды фӕзындысты нӕ размӕ ӕмӕ загътой, Цы агурут сымах? Ныр удыгасы, ам мӕрдты хсӕн. Уый саг у. Баууӕндут ныл, уый ӕцӕг у. Бацуд афтид, цӕут, фенут уӕхӕдӕг. Хуыцау бар дӕр уым нал ис, Петр, баууӕнды махыл. Йесо равдыста йӕхи йӕ ахуыргӕнинӕгтӕй дыууӕмӕ, ӕмӕ уыдон тынг стыхстысты. Йесо ӕцӕгдӕр райгас! Симонӕн йӕхи равдыста. Мах ӕй уӕд нӕ базыдтам. Немӕ куы цыд. Фӕлӕ мах ӕхсӕвӕр базыдтам. Эмаусы цӕмӕн ацыди уырдӕм? Фарн уе ппӕтӕн. Цӕуыл фӕджих стут? Ӕмӕ уӕм ахӕм хъуыдытӕ цӕмӕн ис? Кӕсут мӕ къухтӕм ӕмӕ къӕхтӕм. Ӕмӕ фендзыстут, уый ӕз кӕй дӕн. Басгарут мӕ ӕмӕ уӕ бауырндзӕн. Уымӕн ӕмӕ удӕн буар ӕмӕ фыд нӕй мӕнмӕ куыд уынут. Ныр уын зӕгъын сымахӕн кӕй сыххӕст, кӕй уын дзырдтон, уый. Ӕз сымахимӕ куы уыдтӕн, уӕд сыххӕст сты, мӕн тыххӕй цы фыст уыд, закъон ӕмӕ пехуымпарты чиныджы. Афтӕ фыст ци. Мессийӕ фӕудхар кӕндзӕн ӕмӕ райгас уыдзӕн ӕртыккаг бон. Ӕмӕ йӕ номӕй хъуыстгонд уыдзӕни фӕсмон ӕмӕ хатыр ӕппӕт тӕригъӕдджынтӕн, райдайгӕйӕ Иерусалимӕй. Сымах стут ӕвдисӕнтӕ, ӕмӕ уын ӕз рарвитдзынӕн зӕрдӕвӕрд мӕ фыдӕй, ныр уал ут Иерусалимы, цалынмӕ тых нӕ райсат уӕларвӕй. Хуыцау уын раарфӕ кӕнӕд. Лӕвӕрд мын у алы бар арвыл ӕмӕ зӕххыл. Зӕгъон ын, цӕут ӕмӕ ахуыр кӕнут ӕппӕт адӕмы. Аргъауут сыл Фыд ӕмӕ Фырты ӕмӕ Сыгъдӕг Уды номӕй. Ахуыр сӕ кӕнут ӕххӕст кӕнын, цы уын бафӕдзӕхстон, уый. Ӕз уыдзынӕн сымахимӕ ӕппӕт бонты, дунейы кӕронмӕ. Аммен. Афтид у зӕппадз, кӕцы ран уыд нӕ Хуыцау Йесо Чырыстийы буар. Йӕ мӕлӕты ӕртӕ боны фӕстӕ дӕр уый райгас. Уый у ныр ӕгас, мӕ йӕ фӕнды, цӕмӕй уа дӕ царды. Йесо йӕхӕдӕг загъта: Ӕз дӕн райгасдзинад ӕмӕ цард. Мӕныл чи ууӕнда, уый куы амӕла, уӕддӕр цӕрдзӕн. Чырысти куы райгас, ууыл 2000 азы бӕрц цӕуы. Уый абон дӕр ӕгас у. Мӕ ахуырдзинады хуызӕн никуы ис. Ивгъуыд заманты-иу хъал уынаффӕгӕнджытӕ фӕзындысты ӕмӕ-иу нал уыдысты. Зындгонд ахуыргӕндтӕ ӕмӕ философтӕ нал сты. Йесо та абон дӕр цӕры. Чырысти у, чи никуыма уыд, ахӕм. Чи никуыма рцыд, ахӕм уыдис йӕ райгуырд дӕр. Уый райгуырд Марияйӕ. Диссаг уыд ӕвӕдза йӕ цард дӕр. Уый царди сыгъдӕг цардӕй ӕмӕ арӕзта ахӕм диссӕгтӕ, кӕцытимӕ абарӕн нӕй зӕххы цъарыл цы диссӕгтӕ ӕрцыд, уыдонӕй иуӕн дӕр. Йӕхицӕн ӕй ирвӕзынгӕнӕг ӕмӕ Хуыцау чи схона, уыдонӕн зӕгъы, цӕмӕй уарзой кӕрӕдзи, алцыдӕр барой кӕрӕдзийӕн, рахизой ныр ног цардмӕ. Уыцы сидт алкӕй дӕр кӕны ныр ног цардмӕ. Дзуарӕфтыд тындзӕныл. Йӕ мард дӕр ӕнахуыр мард уыд. 2000 азы размӕ Хуыцау йӕ иунӕг фырт Йесойы ӕппӕт адӕмты тӕригъӕдты тыххӕй нывонд радта. Йесо Чырысти амарди дӕу бӕсты. Йӕ амӕлӕты ӕртӕ боны фӕстӕ дӕр ӕрцыдис нӕ историйы ӕппӕты диссагдӕр цау. Йесо райгас мӕрдтӕй, райгас! Йӕ цард, йӕ амард ӕмӕ йӕ райгас дзурӕг сты ууыл, ӕмӕ Йесо йӕхӕдӕг кӕй загъта, кӕй у Хуыцауы Фырт, Ирвӕзынгӕнӕг. Чырысти ӕгас у абон дӕр, уый ис не хсӕн. Фӕнды йӕ дӕ цардмӕ бахизын ӕмӕ дын дӕ тӕригъӕдтӕ ныххатыр кӕнын. Ахъуыды ма кӕн ууыл. Мӕнмӕ ӕрбацӕут ӕппӕт хъизӕмаргӕнджытӕ ӕмӕ сӕфты къахыл лӕуджытӕ. Ӕз уӕ сӕнӕмӕт кӕндзынӕн. Фыдхуыцаумӕ ӕрмӕст мӕ сӕрты ис ӕрцӕуӕн. Библи нын зӕгъы, алчидӕр махӕй кӕй у тӕригъӕдджын. Тӕригъӕдтӕн сӕ мызд кӕй у мӕлӕт. Хуыцау Йесо Чырыстийы лӕвар та у ӕнусон цард. Йесойы мӕлӕт уыд дӕ тӕригъӕдты фиддон. Ӕмӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы дӕ цардмӕ бахизынмӕ. Хъус, ӕз дуар цур лӕууын ӕмӕ хойын. Мӕ хъӕлӕс кӕд фехъусай, уӕд байгом кӕн, ӕз дӕм бацӕудзынӕн. Зон, Чырысти уарзондзинад ӕппӕт дӕр кӕй хатыр кӕны ӕмӕ ӕнусон цард кӕй лӕвар кӕны дӕуӕн. Бауадз ӕй ӕууӕнкджынӕй дӕ цардмӕ. Ӕмӕ кӕд дӕ зӕрдӕйы фӕндон ахӕм у, уӕд ӕууӕнкджынӕй бакув, ӕмӕ Йесо дӕ зӕрдӕйы ӕрцӕрдзӕн. Кувын хъӕуы афтӕ. Мӕ Хуыцау Йесо, ды мӕн хъусыс. Мӕ тӕригъӕдтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ мӕлӕтмӕ кӕй бацыдтӕ, уый тыххӕй дын бузныг. Ӕз гом кӕнын мӕ зӕрдӕйы дуар, ӕмӕ бацу ды уырдӕм. Скӕн мӕ дӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ адӕймаг. Амен. Кӕд ацы куывд дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕд баку феныр. Ӕз дын сындӕггай дзурдзынӕн иу ныхас иннӕмӕй хицӕнгӕнгӕ, ды та дзур мӕ фӕстӕ. Йесо, ды мӕн хъӕуыс. Бузныг. Мӕ тӕригъӕдты тыххӕй амардтӕ. Ӕз гом кӕнын мӕ царды дуӕрттӕ. Цӕр мӕ зӕрдӕйы куыд мӕ Хуыцау. Мӕ цард ис дӕ къухты. Дӕу мӕн цавӕрӕй уынын фӕнды, ахӕм мӕ скӕн. Аммен. Нырӕй фӕстӕмӕ дӕ уырнӕд, Йесо Чырысти кӕй ӕрцард дӕ зӕрдӕйы, уыцы куывды фӕстӕ. Уымӕн ӕмӕ уый бацӕуы, чи йӕм фӕдзуры, уымӕ. Уырнӕд дӕ, дӕ тӕригъӕдтӕ дын хатыргонд кӕй сты, ӕмӕ дын ӕнусон цард лӕваргонд кӕй ӕрцыд. Ӕмӕ дӕ кӕд ныр фӕнды амондджын цард кӕнын, уӕд алы бон дӕр Йесоимӕ кувгӕйӕ ныхас кӕн. Библи кӕсгӕйӕ ды ахуыр кӕн дӕ цардӕн дын цы рӕсугъд нысан скодта, уый. Ӕххӕст кӕн Чырыстийы фӕндон. Кӕддӕриддӕр дӕ зӕрдыл дар йӕ ӕнӕмӕнг ӕмӕ рӕсугъд зӕрдӕвӕрд. Ӕз дӕ никуы ныууадздзынӕн. Уымӕ гӕсгӕ дунейы кӕронмӕ ӕз кӕддӕриддӕр уыдзынӕн демӕ.